umunso ndi mmene zilili mu mzinda wa Mzuzu pamene masapota a zipani zosiyanasiyana monga a DPP, a Ford komanso chipani cha Lev asonkhana mu Mzuzu pa roundabout kudikira a president awo a chipani chimenechi a Arthur Peter Mutharika kuti afike pamalowa. Machita so chambla ndi one ati Chihana ndi one ati ipemelele roundabout ya Mzuzu. Yes, blessings. Yes, blessings in Zanga. Ndiyankula Zanga sikuti bwanji kuno. Kuna Mzuzu, Jigurandi Lane, pano pakatoka roundabout. Pamene kuyambira pa 17 September banakhe professor zakila mkhalika roundabout. Chifukwa kaka ndikoyamba kuno ku Malawi. Lezo kuti anthu akozafika ku roundabout kuyambira mawa 10 o'clock pakana pano kudikira mtsogoleri. Uthenga wanga woyamba pana Biontali Manyanyazi zake. Kuti kuja ku Dar es Salaam kupulititsa maballot papers. Kalekale ndalama zathu tigulire mankhwala zipatala. Kalekale ndalama zathu talipira bodi zinaphunzitsa. Chifukwa boma ili lapita munthu wake Professor Arthur Peter Mutharika wafika kuno ku Mzuzu. Ndiwo alimasongo ndi wina amene kudikirira. Alimasongo zimene tikukamba panopa. Chakwera anyamuke azipita. Watisazika kale kuno kumpoto. Wakhala kuno masiku 28 kuti tasika. Chitsimikizo chonse ndi chimene. Awa si anthu adabozomba m'manja. Koma wati mavoti a Professor Arthur Peter Mutharika. Dr. Jenya Asap. Komanso leto nako inogazika ndiyakupa Chihana. Ndenzanga apa ndaona a president a Chihana akubwera koma anthu anakondwa kwambiri. Zikhale motani professor kamabwera pa. Anthu panoto yambira kuti aja amanyoza aja kuti Professor Peter Mutharika akudwala, Professor Peter Mutharika wamwalira amene ajaji chisidwe manyazi. Zimene kukuona mtundu wa anthu uli panopa. Anthu amene ali pano zayambirira kuti akuyembekezera kuti Professor Arthur Peter Mutharika alowe mboma, Feteleza atsike, alowe mboma, Sugar atsike, alowe mboma ana apuzira skulu zaulere. Chabwino mwina maoko maliza ndiwati chani ku mtundu wa Malawi kuna ku Mzuzu makamaka. Mtundu wa Malawi koza kukuzozana kuti okapotera pa 16 September pano ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti mavuto onse watu mwanaowa ate afika mapema. Chabwino Zanga asipulire muli bwanji mufuna kuwauza chani anthu amene akuonera live pa channel yathu imeneyi. Ndazozina nthawi yayitali. Mariba
Ndasuzika nthawi yayitali. Yes. Ndalonjezedwa zinthu zambiri koma sizatheka pa ground. Yes. Profesa Arthur Mtalika wanafuna abwereso akwaniritse zimene akulonjeza. Masukulu aulere Indiana panopa athuera asana 8 ata secondary. Eba zati akangotenga moka Profesa Arthur Mtalika masukulu fees zakhalako. Mwina anthu ena amene sakuva chichewa kuno kumpoto muchitumbuka mungathe kubweza zimene mwayankhulazi. Chimavutani amene angatithandizire mwina kuyankhula chitumbuka kuti dziko la Malawi limve zimene profesa akufuna kulichitira. Muli bwanji baba? Ine ndi makora, ino muli uli? Pesa tili makora. Akulu yoyani hapa kuti anthu apulike kuti izi wa Peter Mutharika wakonzera anthu dziko lino pamene akubwera kusalamulaso dziko lino ndi zotani. Ya ise chakuyamba tikuonga chomene chifukwa cha Profesa Arthur Peter Mutharika kuiza kuno kumpoto. Chakuyamba vantu wakakulikanga vya boza ivi vantu wakayoyanga kuyoya kuti yayi profesa wa kulwala kweneso profesa wa kutondeka kukulika ise ngati wakuno kumpoto stilo wakukondwa chomene kweneso na ivo profesa mu manifesto yake vikiyoya ni vindu vene vivo vilengita amarari wanu kukizga kwa Katundu kweneso tu kumazga hani ya kukuzana na fizi za primary school, secondary school hivi na kuma university hapo ni kutitiriwa kukonwa chomene ngatise la maradi kweneso chakulia mukumanya mundu kutukale ni para mundu na chakulia mnyumba wala mwanakazi para ulinayo mnyumba para chakulia mliche nukuti mwanakazi mungapulikana vibicha kwene chipo chakuti Profesa Arthur Peter Mutharika watisimikizia tamarai manifesto yao kuyo ya kuti fetereza wazakukiza kweneso Profesa Arthur Mutharika manifesto mwao wakuyo ya sokuti ngani ya kukuzana na vimbundi iwo vavi kumbenge cha ndipo vavizomerezgenge cha pachifukwa ichi ndisela kukondwa tamarai kweneso kuno kumpoto chifukwa chauti manifesto yao imakora chomene maomaliza amene mungayankhule kumtundu wa Malawi kwa masoka maga anthu akuna kuchigawo cha kumpoto ndi wotani mwina mchitumbuka muchite mopitiriza choncho mazo ya umaliro ngakuti isi takuno kumpoto tampokelera Arthur Peter Mutharika na mtima witu wose chifukwa chakuti wanu vandu wakatipusikanga kuti wanu wakulwala juu wakuyoya yayi makutu ya kupulika yayi kwene chifukwa chakuti mwauno ise tilinayo pano na mampoto walinayo mpano tazomerezga kuti tiwone kuti kupulika kudaka kupulika ise kazi mkuneneso nati kuti Arthur Peter Mutharika wakupulika nati yayi makutu kweneso wakuyoya yayi tipulike mwauno pano timuonenge mwauno pano nichi ine ningayo yapo cha umaliro chene chichichi zina lichapo chenda ine nine David Maharas Gambo na imila Kazando number what as shadow kansara siko mokobili iyayi mmenemo ndi mmene apotokosera koma profesa sanafike pano kwada palibe ndi mmodzi yemwe amene wachoka akuti mpaka na pano profesa afike Maribanji